si ganteng. Saya perkenalkan, seminggu mau masuk bulan puasa, kami sempat diundang dari orang terkayanya Berau, namanya hanya sekedar orang Buging, ya. Buging. Kami bersama Cica Alwi dua malam di hotel eksklusif. Alhamdulillah. Bersama ini. Maja tu dia mateppu ni satatai, Pak. Dek, dek, bawa ke ini, Pak, karena saya tuh bangga. Kenapa? Saya bersama Cica Alwi ini si ganteng. Siapa tidak kenal? Inilah dia. Siapakah dia? Si ganteng. Oke, makasih. Bang Kadir, megaki di Sumatera Utara. Tapada mokka wallaki ko, tagina mokka KTP tawa booking tiket, insya Allah. Upakasiri silessureng. Booking bambi. Yang penting melo moko, Pak Bekasi, insya Allah, Bekasi. Oke, thank you banget buat kanda kami tercinta Darman Sanrigo. Engka toni pale laja tappa. Deje. Deje namaja tappana itu. Bitoreng mi. Magi, Amri? Bitoreng mi de namaja tappana. Allah. Coba ni. Pernah mi bojo. Allah. Bos, tama ko jolo. Tama ko, tama ko. Mana beppa? Saya butuh mereka. Mana-mana rica taruh. Sukkuruki, tasipulung-pulung si keluarga, rekan-rekan seniman. Purani ususui baunna si. Agana si mabau. Baunna si. Ada saya meri. Tapi de noni. Iya, oh, iya, itu doko itu, itu di kampung. Made na aus musik tau? Di sini tidak ada aus musik. Di sini yang hadir penyanyi-penyanyi Bugis semua. Oh. Jadi harus nyanyi-nyanyi lagu Bugis. Apa itu? Hah? Lagu Bugis, lagu. Lupa hanya, lupa hanya kayak gitu. Bang Kadir, Bang Kadir, ayo, lanjut. Bang, lawan dia, Bang. Ayo, Bang, ini musik kalah. Bang. Pasti masuk. Ha, ha. Patterru ni silessureng. Ha? Nangka je. Alessereng tuli sede mana mai kena makanja mana mua. Oh, amo mai kanja mupake silessureng, toi masempo tappamu. Jadi amo. Aja naka, aga tosi hubungan nami sibawa tappai. Ada hubungannya dong. Ada. Itu biasanya lain juga bunyinya kalau orang-orang. Oh. Ini nih mantap nih, bro. Cici. Coba, coba. Tes, tes. Halo, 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 halo. Kanja itu. Halo. Iko kayak itu? Satu, udah bunyi dari tadi. Halo, halo. Halo. Ah, kalau memang aci. Siminggu kapang melo na cerai kami menu iko? Hah? Siminggu. Bukan tekan jari Dores. Itu je kanja na ko acara anggota, Pak. Gratis ki. Ini aja, Ro. Oh, aus, aus. Hah? Karena aus musik, aus orang. Allah. Oke, Bung Dores. Makkutana anggota makkeda acara aja kuro makkeda ka api melo sunna. Hah? Kada ka api melo sunna. Anakna. Oh, anakna kah? Apa datang mai silessureng? Alhamdulillah. Bahaya syahla fi ma'adawuri bi anana tina mahabbata. Nah, biasa. Ape si bainarti mapparetemma. Bah. Aci, pura muko kai koi pada tambah na dia bisa mengaji. Alhamdulillah, Dores. Ya koi pangaji ka silessureng tak bikin pitu ka lette. Weh. Angkara ko mage? Mage. Indokku pak guru ka. Cie. Weh, mari batu kaya, ayo melo mengaji, tapi lo mau mengijang. Coba, coba gini, macam mengijang, coba gini, coba ini. Hah? Coba ini. Masiliki. Coba nih. Ni takiru melo pada temma. Coba nih, coba nih. Woi, iya mau jadi bacaku, iya sangat diwenni. Sana aja. Ini Pauline. Iya moro. Cinta sena aja kepenuh sena karta, sena ta Jakarta. Macet, oh, mengenai. Alhamdulillah, Bung Dores luar biasa kalau membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Ini kasihan ayu bilo ma lo pertandingan mengaji, mengijang. Ih, tadi nomor sidi kok. Nomor sidi leka. Ibu rasena anu, rasena na kepompumi dapat nakong alaihi. Wih. Lengi ija, lengi baca. Kapampungi dapanna kongka, rasenna kami, rasenna manu, rasenna na kongka mana. Macca to, macca to. Iya ko mangaji tau e, Dores. Wedding to nari pandita mah, wedding deh. Itu kalau membaca ayat-ayat suci Al-Quran, iya, harus dihayati benar. Ini di dalam hati loh. Ini hayati. Ini contoh, ini contoh. Enggak dihayati. Ipessadu, iballeba. Oh. Messadu malleba. Makanya hayalan dengan hayati itu sama aja. Ifalle, ifalle. Ifalle. Wah, ini contoh, ini contoh, ini contoh, contoh. Ya, messadu. Dengarin ya, contoh. Contoh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Makkoro ara, makkoro anggota boleh ara ku pakapangai. Ini lo napu. Iya, ada perampok narai. Alhamdulillah. Maka biasa waktu naku bandara Arab Saudi. Oh, itu kemarin waktu kita naik ke Mekah ya. Iya. Mau dari Bandara Hasanuddin menuju ke Mekah, ke Jeddah. Itu informasi kalau pramugari udah memberikan informasi di pesawat, pasti dia, "Wahali bisa lah kalau lebih ke Indonesia, wala aja aja dah boleh bisa Jeddah." Artinya kalau di tempat ke Jeddah. Wah. Iko boleh ni Jeddah, napa lo India? Ko pole Jeddah, napa lo India? Iya. Ai bisa kare kuda peke kare nda tu seke ini kuri ketua Jeddah kake kare kau je kake je sudah kuda apa kai tu India. Bah, ratu si Jeddah memang ratu si. Ratu si Jeddah apa sih? Pole Jeddah lo India nange, iya. India nange. Ratu si Jeddah. Lo ke India. Di pole India di silalone ratu si di sisi lo Jeddah. Di sisi lo Jeddah memang. Iya. Mappasala ki, disuruh Jeddah. Iya. Kamu ini ngomongnya apa sih? Ini kan tadi kamu bilang dari Bandara Jeddah menuju ke India. Wah, tapi je, ku de'ga bicara lagi. Hah, lupuna ulunna pada bantana. Aja paling kalinga lah ada sapu. Beda sih, beda sih. Kurang jero nah. Jadi, kembali ke Indonesia. Perhatian kepada seluruh penumpang tujuan Jakarta, dipersilakan untuk naik ke pesawat melalui pintu gate kia. Thank you, terima kasih. Lutu siki lo Cina. Posisi sing Jakarta, justru lebih hau tu sisi jiko holi dan sisi jiko Cina. Lo siki Jepang. Lu ka, lu guru kita ka. Hari itu Indonesia, hari itu Jepang. Ai. Ke kota Mandar. Apa dia nana negara itu tu apa sawah? Oh, dia apa boleh? Bandar Kota Mandar. Iya, madeceng ya, Ci. Iya. Iya. Madeceng kapai pakai kilo itu anggota. Kita sambut dulu satu dari rekan kita. Siapa? Karena malam ini banyak ada seniman kita, ada juga kanda-kanda kita, senior-senior kita. Iya. Dan terutama yang di depan sana semua loh. Iya. Itu artis-artis dulu. Iya. Tapi dia kalau kembali lagi kita bersilaturahmi seperti ini, dia rasanya perasaannya kembali muda lagi. Iya. Betul kan? Iya. Oke, baik, kita lanjut lagi. Iya. Tattutoi ji iko. Mappattungekki, aga ji nange maseng? Kada ka magi ji na massua-sua lampunna syuting ya la, de pale ka isinna pa syuting ya. Woi. Woi, hei, makko tu kola belakang. Magi. Welo teppu ini makkada ka mana ke pa syuting ya de ka isinna, tappa engka pampeng di 102. Iya. Nanti kudu. Iya. Oke, baik, kita akan hadirkan dulu satu Iya, sebentar lagi akan tampil. Buat rekan kita, saya akan undang dulu. Siapa? Siapa? Bang Kadir sudah ya? Oh, sudah. Jadi kita akan menuju dulu. Bang, Pak Mang Kadir sudah. Mbak Mazda dari Kabupaten Pinrang. Iya. Iya. Ini dari Pinrang, dari Parepare, iya. Ada juga dari Wajo, ada juga dari Bone. Iya. Makkeda itu keluarga ko di Bone. Iya. Yang mana? Iya, rona sa ko di Parepare. Iya. Otomatis beca kurasi nasi ditonangi diapalo si. Iya. Nah, tongkoi beca. Apa mega dulu, bela ada pakutanana kada. Bisa kada Pak kalau ngaro, lalu kita sesuai, iya. Otomatis kada. Biasa to, tasseratu biasa to de nagenna, kada, ko tu pabosiangngi, kada, iya. Biasa to, tapi itu kan, iya. Biasa to, kada, biasa siapa, Pak? Kada biasa tungkak bawang, mari. Bosoi tanai. Iya. Oke, baik, kita akan undang dulu. Iya. Mazda, ini udah jalan sini. Ini Mazda dari Kabupaten Pinrang. Pinrang. Di malam ini beberapa kabupaten sempat hadir. Ya, dari Kabupaten Pinrang, Kabupaten Sidrap, ada juga dari Kabupaten Ancol, Calimpo, Tania, Alita Cora dan Laulang. Oh. Oke, baik, kita hadirkan dulu dengan lagu berikut ini, oke.